Keto bai nos tin e reto di personal y bo tin tambe e reto di logistica. Dus esey ta dos cos cu nos tin. Nos tin un pa loke ta e cuido na cas, cu ta principalmente e grupo cu bo ta mencionando awor aki, hende mas grandi, cu mester ayudo. Nos tin un lista di espera cu no ta hopi hopi grandi y si ta caso urgente, nos por duna preferencia. Y pero asina mes, nos ta consciente, nos no por logra yuda tur hende. Esey nos ta tambe tin biaha, pero naturalmente no tur hende tin recurso, pero nos ta referiendo na servicio na priva cu nos sa, cu nos conoce e calidad di hende cu ta traha den, paso nos no kier manda nan pa un mescos cu no ta manda auto mas na un mecanico bou palo pa ver di tur computer na wel. Pa cuido tambe nos ta percura si cu e adres na di referencia ta bon, pero un compania priva naturalmente tin prijs mas halto, paso nan no ta haya e subsidio cu nos ta haya. Nos ya caba pasobra nos tin demanda ta grandi. Nos tin un team cu tin un cierto capacidad y nos ta traha cu ruta, ruta fiho. Y un hende cu ta nivel 2 no mag ni despacha remedi pa un paciente. Dus nan por haci e bañamento, nan por yuda nan cu diferente otro cos, pero por ehempel, hasta un cos relativamente simpel, ami nunca sa, pero e bistimento di steunkous, tampoco un nivel 2 nos mag di haci, lag'e haci su so. Y nos no por manda dos hende riba un ruta. Dus esey ta pakico nos ta prefera di tuma hende nivel 3. Tin un alternativa si pa hende na nivel 2, cu ta den loke nos ta yama e alfa hulp, cu ta hende cu tambe mester ayudo na cas, pero nada nada medico, cu no ta riba remedi of nan tin un, dos remedi cu nan mes ta bon na tino, cu nan sa nan mester tuma mainta esun di presion, nan ta tuma atardi esun di colesterol, cla, y nan no tin problema. Tin desaroyo nan hopi interesante si, aki na Aruba mes tambe, cu e botica ta prepara un rol cu e remedi pa e paciente specifico. Por ehempel, si ta pa mi, si, mi ta un rol di 3 of 4 siman, cu ta bisa mi dialuna, dia 17, esaki ta bo remedi na, esaki di mainta, esaki di atardi. Y ora si, nos por haci uso di e nivel 2, paso nan por guia e paciente cu e rol, ne? Pero na Aruba e ta den un fase piloto ainda, pero asina cu ta obtenibel na mas botica, mi ta kere nos por cambia nos bezetting, cu nos por haci uso mas di e nivel 2, cu tin algun cu actualmente por ta nan ta traha den restaurant of so, paso nan no ta haya trabou den cuido.